Moja pokora. Pokora. To świadomość, że nie wygram z wiatrakami. Innymi słowy, żeby się nie rzucać z motyką na słońce. To strach przed konsekwencjami. To też doświadczenie, nie wkładanie palca między drzwi a framugę. To wiedza o rzeczach większych niż moja buta i pewność siebie. Pokora. Że każdy ma swoje miejsce w szeregu. Na myśl przychodzą mi żywioły, z którymi nie masz szans. Woda. Zadławisz się nią, utopisz. Masa wody zaleje cię dookoła. Ogień? Ogień strawi cię jak słomkę zboża, jak wysuszony liść traw. To właśnie podczas pożaru nauczyłem się pokory. Zrozumiałem, że są rzeczy silniejsze ode mnie i nie możesz się z nimi mierzyć. Pokora to rozsądek i wyobraźnia. To składowa tych dwóch. To też przemyślenia, co by było, gdyby. To przewidywanie, o których sytuacjach nie musisz wcale w danej chwili myśleć. Masz to w sobie, gdzieś podświadomie. Nauczony doświadczeniem, nauczką, strachem przed tymi samymi konsekwencjami, to ostrożność i sprawdzanie gruntu. To nie brawura i pewność siebie. Pokora. Pokora to pochylenie głowy, to nie wywyższanie się. To zgoda na to, że ktoś lub coś jest lepsze, silniejsze od ciebie. Może bardziej doskonałe. Ale nie mylić, że jestem gorszy czy słabszy. Taka jest bowiem natura. Nie możemy się wiecznie ścigać. Śmieszą mnie ludzie uganiający się za wszelką cenę, za sławą, karierą czy nadmiarem pieniędzy. Wszak po co? Twoja próżność za chwilę zostanie zweryfikowana. Skończy się w tym samym miejscu, gdzie będę ja, on, ona, oni. I po co? Czyż nie lepiej posiedzieć pod gruszą i odetchnąć powietrzem na tym padole? Zwolnij.